Ô ciel de mes transports, puis-je être ici le maître? Ouais, quel est donc le trouble où je vous vois paraître? Et que me veulent dire et ces soupirs poussés et ces sombres regards que sur moi vous lancez? Que toutes les horreurs dont une âme est capable à vos déloyautés n'ont rien de comparable. Que le ciel, le démon et le sort en courroux n'ont jamais rien produit de si méchant que vous. Voilà certainement des douceurs que j'admire. Ah, ne rougissez, ne plaisantez point, il n'est pas temps de rire. Rougissez bien plutôt. Vous en avez raison, et j'ai de sûrs témoins de votre trahison. Voilà ce que marquaient les troubles de mon âme. Ce n'était pas en vain que s'alarmait ma flamme. Par ces fréquents soupçons et ces colibernes qu'on trouvait odieux, je trouvais le malheur qu'ont rencontré mes yeux. Mais malgré tous vos soins et votre adresse à feindre, mon astre me disait ce que j'avais à craindre. Mais ne présumez pas que sans être vengé, je souffre le dépit de me voir outragé. Je sais que sur les vœux on n'a point de puissance, que l'amour veut partout naître sans dépendance, que jamais par la force on entra dans un cœur, et que toute âme est libre à nommer son vainqueur. Aussi ne trouverai-je aucun sujet de plainte si pour moi votre bouche avait parlé sans feinte. Et rejetant mes vœux dès le premier abord, mon astre n'aurait eu droit de s'en prendre qu'au sort. Mais d'un aveu trompeur, voir ma flamme applaudie, c'est une trahison, c'est une perfidie qui ne saurait trouver de trop grands châtiments, et je puis tout permettre à mes ressentiments. Oui, oui, redouter tout après un tel outrage. Je ne suis plus à moi, je suis tout à la rage. Percé du coup mortel dont vous m'assassinez, mes sens par la raison ne sont plus gouvernés. Je cède au mouvement d'une juste colère et je ne réponds pas de ce que je puis faire.